Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abang Bo, Encang-Cingnya Babe. Hari ini kita kedatangan tamu yang luar biasa di Balai Bang Ji. Makanya mumpung lagi pada silaturahmi, kita suruh dia main lenong. Ye, lenong sambil Sohibul Hikayat. Make ayo bawain lenong Sohibul Hikayat ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala habibina wa safina wa maulana Muhammadin, amma ba'du. Sahdan diceritakan dalam Sohibul Hikayat, ade namanya seorang Ko Ahong yang habis gusuran di negerinya. Dia bawa tuh duit ke sini nih, maksudnya dia mau bangun usaha. Itu duitnya pakai kardus ya, dieneng-eneng kemana. Yuk kita saksiin lenong Sohibul Hikayat berikut ini. Haya, hah, oe dapat duit hasil jual vaksin ya, lumayan. Buat modal oe buka usaha lagi. Lumayan bisnis vaksin. Wah, lu enak-enak kan lu ya. Wah, ini nih. Oh, ini siapa? Gua Pitung. Pitung. Gua yang bakal ngerampok lu. Oh, yang ora jaya buka kalau emang lu Pitung. Di mana-mana tuh Pitung pakai masker. Biar nggak kelihatan lu ngomong mulu. Ini bang, nggak percaya kalau kita Pitung bang. Kita bakal ngerampok dia nih bang nih. Ini siapa? Ini kok apa lu namanya? Hah? Kok apa namanya? Kok gitu? Goyang. Bukan nama asli siapa? Oh, Ahong we, lu Oh. mau ngapain datang-datang ke rumah we? Lu yang katanya baru habis bisnis jual vaksin ya? Nih, untungnya. Nah, gua dengar begitu, gua mau ngerampok. Enak aja lu. Kalau mau ngerampok, lu nggak usah bilang-bilang. Gua mau ngerampok sesuai protokol. Tuh, dengerin lo. Udah cek suhu belum lu di depan? Gua udah disemprot. Udah disemprot? Ini juga udah disemprot Wah, nih. gua tukang nyemprot malah. Sama bininya. Aduh, itu sama gue diomelin. Wah, elah, bisa aja lu kok. Kok ngomong nih. Lu jangan sembarangan lu. Enak-enakan di kampung gue nih kok. Enak-enakan gimana maksud lo? Oh, lu kagak ngeliat banyak rakyat-rakyat masih pada susah di kampung gue lo. Mau gua engkau bagi-bagi nih duit. Nah, Nggak bisa. Kagak bisa apaan? Gua lah lagi mau ngerampok. Mau gua bagi-bagi. Udah rampok aja bang. Nggak bisa lu, enak aja. Rampok aja. Nggak preman, kagak olang-olang kantol lu main ngelampok-ngelampok oh ya lu. Mau cara kekerasan apa cara kelembutan nih ngerampoknya? Kagak bisa. Kagak bisa. Kita rampok aja bang. Gimana kalau kita bawa duitnya? Kita bawa aja duitnya dah. Hah? Iya, kita bawa duitnya. Jangan-jangan di perutnya isinya duit. Bisa Ah, jadi. Gua pengen tahu isi perutnya. Dia kan sama aja lemari pintu 3 bang. Kalau lemari pintu 3 satu pintu kita kontrakin bagaimana? Bisa jadi kalau kita buka pintu pertama isinya rengginang. Pintu kedua kita buka isinya beras, udah banyak kutunya. Pintu ketiga? Pintu ketiga rumah gua. Sang dah. Ini ngerampok biar galakan dikit. Ya, emang dari sononya bang, kita mah dari sononya. Kalau kita buka nih mau masker, Kudunya lu pakai kayak ninja yang begini. Ini. Kalau gua mah tutup begini sengaja. Lah emang apa? Biar nggak kelihatan kegantengan gua. Oh. Waduh, tuh yang aslinya tuh pintu. Coba Leo buka. Bang, jangan sembarang salah nih bang. Biar katanya kira ngerampok, kita tetap ngikutin anjuran pemerintah. Pakai masker bang, Gua biar pengen supaya lihat. nutupin ini tuh. Oh. Yang Biar satu begini, kurang, biar. yang satu lebih. Gue biar kurang begini gue paling enak main pingpong, yang pingpong kayak cendana. Artinya? Bukan ompong suara ompong, biar ompong gue tetap mempesona lu. Wah. Oh. Lu bales dong. Eh, jangan salah. Gue biar katanya gigi gue panjang kayak begini nih. Pergi bukan sembarang pergi. Sholat terawih 23 rakaat. Hah. Nah, bukan gigi sembarang gigi. Terus? Ini banyak cewek yang terpikat. Oh, Ah, mau ngawinin. mau nyampit. Ah, Eh, udah, jangan banyak omong, gimana kita rampok? Ambil aja udah bolongnya. Kita rampok. Buat gua ini. Ini buat gue duitnya. Eh, ini gua. Ah, ah, Ini gua, ini ah. gua. Gua. Salah, salah, salah. Ini apa-apaan sih? Lihat. Banyak. Oh, banyak. Bawa, bawa. Emang sialan, oh preman lu. Ngeberaninya ngelampok-ngelampok gue lu. Eh, rugi bandal. Eh. Jadi begitulah ceritanya, ada orang ngaku Bang Pitung. Lantas dia ngerampok itu juragan Cina itu. Ternyata rupanya itu dia cuma modal nama doangan Pitung. Sebenarnya dia bukan Pitung yang asli. Kita mau kenalan nih sama Pitung yang asli. Nyok, Abang Bo, kita lihat Pitung yang asli bagaimana. Musik dong. Tong, teng, tong, teng, tong. Kan kalau lenong kan kudu pakai dulu nih. Nah. Masuk sini. Kayak orang keder, Bang. Ya kan namanya pitung ya kan, lagi nyari-nyari lawan ini dari semenjak pandemi kita nggak punya musuh. Ada. Alah, ada. Main, main nih. Ini sore lumayan cerah ini. Masuk pandemi, nggak ada proyek-proyek acan ini ya. Tapi enaknya kita bagaimana kalau kita ngopi dulu dah. Ah. Bang. Oh, dirampok. Dirampok. Entah dulu ujung-ujung main rampok, rampok orang menenamu di mana-mana ketok pintu dulu, permisi dulu, assalamualaikum dulu. Gua kan untung hawa gua lagi senang ini. Gua sedih. Sedih gimana? Dirampok sama Pitung. Dirampok. Ah, sama Pitung. Lah sama gua. Lu siapa? Lah gua kan Pitung. Usah lu kagak ngeliat jogrogannya begini. Gua kenal gua lo. Ah, beda tadi Pitungnya. Lah bagaimana urusannya bisa beda begitu? Kayak motor begigi. Buset, begigi apa? Bagaimana nih? Ada yang begigi, ada yang kagak pakai begigi. Matik kalau ini. Jadi tadi Oe habis dari bank. Oh, ya. dari bank. Banyak duit dong lo. Banyak tadi, banyak sekadus. Terus? Ini kok Cina kayak udah orang cadel ya. Ribet amat ya begini. Pokoknya aneh-aneh lah. Sekadus. Sekardus. Nah, pas Oe lagi hitung-hitung, Pitung datang. Pitung datang. Sama berdua. Sama Pitung satu, Pitung dua apa bagaimana ini urusannya? Nggak tahu, mungkin Pitung bawa kenek kali, gua nggak tahu. Oh, kayak angkot kali sekarang kayak kenek. Heeh. Terus? Datang, mau apa, bye-bye Noe, akhirnya galakin, duit Noe dibawa kabur. Waduh, kagak beres. Tapi ngomong-ngomong gila lo, susah lo kemari, gila lo banyak duit, Bang. Kagak inget sama gua lo. Nah, emang gue sudah lalu kayak gitu. Jadi bagaimana ini urusan bagaimana? Ya, kalau gue minta tolong dah, kalau emang lu Pitung asli, tolong cariin, ambilin duit gue, ntar Terus? lu gue bagi. Oh, bagi duit. Bagi nasihat. Buset, nasihat gue juga udah banyak. Cuma sekarang butuhnya, Oh, duit. Kagak, ini begini gatel lah namanya. Kudu paham dah namanya. Pokoknya Ya. lu beresin duit gue, Ya. lu ambil lagi dari Pitung Tapi, sengke, iya. heeh, Benar. lalu bawa ke gue. Tapi gua mah begini, masalah duit mah lu jangan pikirin. Ah. Ya, pokoknya yang penting gua bantu lu aja dah. Iya. Ah. Nah, duit mah jangan dipikirin. Emang? Amplopin aja maksudnya. Tahu transfer ya. Pokoknya lu mah tenang aja, lu sekarang lu pergi dah. Ntar gue Oke. yang ngurusin nih masalah yang tadi lu bilang ada si ngaku-ngaku si pitungnya ya nggak? Oke. Hitung abal, hitung KW berapa lah. Nah, Yang ah. pasti nih gua nih yang Sip. punya pitungnya. Yang penting duit owe balik lagi. Ya tenang aja, lu banyak-banyak berdoa. Ya. Aduh, dah. Bilang kita mau enak-enak di sini, bukannya orang bagi duit, bagi kue, bagi apa kek, namanya lebaran ya, bawa apa kek. Lah orang Padang ngeluh ini namanya. Dia susah, kita mikiran susah. Mana zaman pandemi lagi, hujan pula lagi. Aduh, pusing dah. Dah, terus saya mau belakang lu dah. Kita sambil mau nyantai lu dah. Ya, tungguin aja dah. Wah, Bang. Wah, hasil rampokan gimana nih, Bang? Ini Banyak ini kali ini. Kita bagi dua aja, jangan kita bagi orang-orang. Iya, gua bini gua ono udah nungguin. Lumayan, Lumayan. lumayan. Nah, kebeli juga dah. Bini gua kutang. Oh, kutang udah memble mana no? Belum diganti-ganti. Jangankan hutang, Hah? ini rumah gua beli. Oh, kebeli rumah. Duitnya banyak. Kebeli Oh, kebeli. rumah ayam, Bu. Presiden Chicken. Oh, Presiden Chicken. Ah, ini Hei, cepat lu, cepat lu, cepat lu. Kagak tahu kita hitung dia, Bang. Main Aduh, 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 Ini duit. aduh. Wah. Jadi, Tegan. Aku terkejut. Bu. Pakai itu Lu apa? pakai terkejut. Buset. Ini jadi bagaimana urusannya ini? Ini begini. Abang Ntar dulu, ntar dulu. Ah, iya. Lu masa Allah. Ini mau ngapain datang kemari nih, Bang? Ntar dulu. Gua dulu. Bu ya. Ini apaan ini? Duit, duit. Duit dari mana lu duitnya? Yang ngerampok apa pengen tahu aja duit saya dari mana. Rampok di mana? Abang nggak perlu tahu dah. Hah, gua harus tahu. Kagak perlu, kagak. Apa tadi di mana? Kita kan rampok jujur. Iya, tapi kita di mana tadi? Di rumah si Kupa. Oh, di masing. Oh iya. Kalau pengen tahu Waduh. ini duit bukan sembarang duit. Ini duit boleh hasil kerampok. Kalau emang lu berani mau ngambil ini duit, lu hadapin dulu gua si Pitung Raja Rampok. Oh, jadi begitu. Oh, Lu kurang gua. ada. Ntar, eh. Salah ya? Kakak lu, pecahan kudunya. Aduh. Jangan itu dulu yang hadapin. Ente, silakan lu. Iya. Oh, berarti lu pakai asisten. Ini asisten Bentar dulu. gua, Bang. Gua kagak mau tahu ini Ah. duit haram namanya. Lu ngerampok, jelek-jelekin nama gua lo. Lah, kok dia jadi nama Pitung? Lah. Ini kita Pitung sendiri. Gua yang asli. Lu mau ngeliat nih KTP gua nih jelas, jelas. Wow, Lu ngaku pitung asli. Pitung asli. Lu pitung KW. Nih, gua Bang. Kali BPJS gua juga Bang, namanya Buset. Pitung Bang. BPJS, kartu miskin, nama Ya, saya. ya. Lu miskin Lu ngapa aku jadi sih. ngapa Ya, jadi? nama gua Udah susah, Pitung. susah. Nggak Makanya bisa. gua ngerampok. Sekarang begini dah. Ini namanya duit haram. Biar kata dia apa nama kok Ahong, Iya. biar begitu-gitu juga dia Iya. ada kontribusinya cukup buat masyarakat. Iya. Cakep. Lu kalau mau nyari duit yang halal, yang benar. Ya, tapi hasil keringat kita jangan main ambil-ambil aja Bang, bergerak Es. juga lah Bang. Oh, jadi begitu. Oh, Lu kudu iya. Susah payah gua nih ngerampok. Ngerampok udah. Lah. Bahkan kalau ke bene, kalau bini gua tuh kagak makan. Jadi sekarang lu maunya bagaimana? Mau gue begigi Bang, begigi dah tuh. Nih, begini Iya. nih. Buset lah. Begini. Buras itu gigi lu. Ih, maksudnya jangan ambil abang. Nah. Ulik-ulik iger ayam pipitnya aku Nah tuh, dengerin. Biar kata abang badannya lebih seger. Hah. Gua tempeleng jadi agar-agar. Tuh, dengerin itu baru asisten. Oh, berarti agar-agar yang anak-anaknya. Iya, jual depan SD. Coba itu. Oke, kalau maunya begitu, sekarang begini. Lu lawan gua. Tuh, Lu itu duit gua ambil, gua serahin ke Ahong. gue lawan. Hah? Tenang. Kalau kalau Gua pengen tahu lu lawan punya gua. menang apa. Lu mau lihat badan gua? Ya. Oh. Ini lempeng. Oh. Lu mau tahu nih? Dulu, bentar dulu. Iya. Apa sopan sama jagoan di bawah dong. Oh, iya bang. Gua emosi. Oh. Emosi. Emosi. Lu tahu lempeng apaan? Oh, ini. Nah, apa ini? Ini alit. Oh, Alif. Gua sono. Gua ini. Gua di bawah. Aku di bawah. Apa tuh bang? Ini bak. Oh, Wah. oh, ini dia di bawah. Gua sikut. Lu taunya apa? Apaan bang? Dal. Dah. Wah, jadinya Gua nih. Kita tahu. Apa? Botak Alif. Kolam Alif. Mau tarik tarik. Titik di atas. Apa? Apa ada? Nun. Nun. Ya. Ah. Wah, ini apa nih bang? Gua bergaya bego. Wah, gua lihat. Gua lihat. Nih, awas bang. Tuh. Wah. Oh, apaan tuh? Tuh. Bahul aja. Kalah bang. Bapak cuma kalah begini doang. Alif. Tapi lu Alif. Itu kan dari Wah. Ya, Pak. ya. Sama Alif. Sama Alif. Kan begini. Apa kalau lu habis? Habis. Habis. Kalah. Kalah lu bang. Kalah lu. Kalah karena kalah lu. Bang. Abang bener-bener jago. Abang adu sulit dulu sama abang gimana? Hah? Kalau kalah, abang nggak boleh ambil ya. Duit sama lu. Sulit sama gua berarti juga. Eh bang, kalau abang bisa ngalahin aye, sulit, sulit nih bang. Eh. Kalau abang ambil menang, ambil itu duit semua bawa. Jadi kita, Gua liatin. nih, lu lihat deh, Ya, ya, kalah. Eh bang, Ayo. dua, tiga. Tangan gua mana bang? Lari. Ah, ya, ini itu. Hah? Kalah lu. Kalah. Kali. Bener berapa kali? Ya. Wah, lawan dah lah. Lawan dah lah. Kalah dah gua. Mantap nih. Kalah dah. Ya bang, mau saya balikin bang. Gue kasih gua takut. Ini gua ntar apa Ini pokoknya. Di sini, ntar bini pak utang bini kagak kebeli ono ntar. Kasih. Jadi ini gua bakal serahin kembali sama yang berhak. Bang, tadi kan dia orang-orang Cina, Bang. Jangan begitu. Walaupun dia orang yang aja, kalau dia baik sama kita, sama masyarakat tempat, itu udah kita bantu juga. Oh, Masalah iya. ini nanti, lu kagak punya ini Ini beras. Hitung yang benar ini. Nah, kalau punya beras, kagak punya kopi, kagak punya yang lain, tenang aja. Ntar gua yang ngomong. Emang gitu yang benar emang begini dah. Gitu lah. Ya, Bang. Gua tenang aja nanti. Ampun dah, Bang. Tapi ini bakal gua serahin kepada Bang. bang. Ampun dah, Bang. Saya maafin, Bang. Nah. Bang, dah, Bang. Oke, Pak, balik dah. Udah, alhamdulillah nanti bakalan gua serahin kepada Pak Ahok yang memang apa namanya emang berkepentingan dia untuk kita serahin. Mudah-mudahan tuh pitung bisa nyelamatin harta Oe, biar Oe jadi kaya lagi, biar bisa bisnis lagi di sini. Mudah-mudahan udah lumayan hasil Oe untung jual vaksin. Sekarang pokoknya Oe kalau dapetin itu kardusnya lagi, Oe bakal usaha di sini, bakal bantu-bantuin masyarakat sini. Lama banget lagi tuh pitung. Lagi ngauk apa ya hujan begini ya? Hei, Kebetulan lu tuh. Aduh. Gua diri aja nih, lu nggak suruh duduk. Duduk. Gitu dong, kalau jadi tuan rumah. Cakep. Otomatis. Ini baru. Aduh. Ya. Tadi kan lo udah katanya dirampok. Heeh. Nih, bener nih punya lo. Wah, iya itu. Ntar dulu, bener kagak punya lo ini? Bener. Jangan ngaku-ngaku aja. Bener, pokoknya itu Nah. barang Oe. Nih, gua serahin tadi tuh yang pada ngaku-ngaku di pitung. Nah. Gua udah rapihin. Udah lu ajar. Udah, diapain aja udah. Yang tadi kan udah bengok tuh. Woi, ya kita belum apain, belum bengok, emang begitu dia. Emang begitu. Iya, emang mukanya begitu. Muka belum jadi udah lahir. Bikin aja lagi ya. Tuh, gua serahin. Tapi ntar dulu. Ini kalau ibaratnya kan harta lu udah balik lagi nih. Nah. Ya paling tidak nih untuk ke depannya lu kudu apa namanya kalau bahasa gua nih, lu Nah. kudu sodakoh dah. Nah. Buat warga, walaupun selama ini lu udah bantu-bantuin warga. Pokoknya beres tung sesuai janji Iya. gua sama lu kan. Ah. Gue pengen ngasih you persenan nih. Nah, gitu. Yang penting barang gue balik tuh. Balik. Dulu lu Romana giliran sama duit cepet banget. Lu bukan yang gue. Nah, tuh. Tuh, gua Nah. ini. Nah, Tung. terus, ntar dulu. Masalah ngomong-ngomong persenan tadi lu bagaimana urusannya? Pokoknya gua oe cek dulu, biar lu lihat barang oe apaan nih. Nah, sekarang gua boleh ngopi dong. Ah, ngopi dah tuh nah. Sudah. Ah, ini dia tuh nih. Oh, ini barang berharga oe tung. Oh, Busek. Kalau kemarin oe udah bisnis vaksin di sini nih. Nah, masyarakat ini antusias. Oe untung. Sekarang Terus? oe ngirim nih masker dari negara oe tuh. Coba sini, Sim. Oh, buset, jadi lo beginian doang. Jangan beginian doang Lah. dong. Kalau begini doang dong, RTU, pemerintah U juga demen barang-barang dari oe. Begitu. Tahu begitu mah gua biarin aja, mendingan gua banyak di warung gua beli. Pokoknya ntar nih oe perbanyak, oe jual di sini tuh. Oh, buset, lu dari mana-mana lu jual di sini. Untung kalau gua pulang ke sana ke negeri lu. Ya, namanya juga kan masyarakat tuh pada demen. Aduh, tahu begitu mah gua biarin aja. Pokoknya tuh, Bener dah. Persenan lu ntar gua transfer tuh. Kita puyeng gua. Aduh, alhamdulillah. Lah. Gua udah bela-belain. Gua ngambil jurus ini, jurus itu, berantem sampai keringetan sampai sono kemari. Sampai jadi begitu, belangsak dah gua tahu begitu, mah. Biar gua kolor, mana udah lagi. Aduh. Puyeng gua dah. Mantep lagi aja.